Moins de 2 heures après la conférence de presse hebdomadaire, la direction du MMM s'est réunie au NEC Park Hotel le 29 juillet 2017 pour une grande réunion du comité de campagne pour la partielle numéro 18. Les responsables du parti, Rajesh Bhagwan, Ajay Gunesh, Paul Bérenger, ainsi que la candidate Neeta Jadoo, se sont adressés aux membres des régionales venus assister au lancement de la campagne du MMM à Belle Rose Quatre Bornes et pour la prochaine législative ayant pour slogan Sauver le pays. Labienveni, zot mersi ki zot reponn prezan. E anfet, nou tou, tou bann solda ki pe rant dan enn batay elektoral. Alor, le bi de sa reynion la, kouma dir, nou salie tou bann militan, militant de tou striktir parti, pran depi ladireksion, komite santral, bann manm rezional de la sirkonskripsion nimero 18, lel feminin e nou lazenes militan. Mo panse, mo sir, kouma nou tou isi, zot tou, nou tou, nou lespri inn fini brake lor eleksion parsiel ki pou ena dan sirkonskripsion nimero 18. Parti dan so sazes, dan nou bann diskision, nou fini pas dan tou striktir rouli e nou swazir nou kandidat ki nou akeyir. Mo donn li enn bon aplodisman. Nou salie osi bann kamarad dirizan de la sirkonskripsion nimero 18, prezidan rezional, kamarad Reza Ghani, kamarad Vijay e kamarad Robert ki dan lezanviron. Nou pe zwenn set apremidi parski lobzektif, nou pe rant dan sa eleksion la e nou pe rantre pou gagne. E nou pe rantre osi parski mwa, mo'nn dir, mo krwar zot tou panse, zot trouve, ena enn mood MMM dan pei. Ena enn mood anti-gouvernman, ena enn mood depi sirtou 1er me dernie, travay ki zot fer, zot tou lor terin, travay ki nou fer dan parlman, travay ki ladireksion fer, travay ki kamarad Paul fer, se ki lepei pe atann pou trouv MMM o gouvernman. Sa eleksion parsiel la, li pou enn prelid pou eleksion zeneral. Kouma nou deza dir, pou nou, nou pe dimann eleksion zeneral, me eleksion parsiel inn deklare, pa ankor ena nomination day, pa ankor ena rit, me nou, nou bizin prepar nou. E se sa rezon det de nou reynion zordi. Nou kont lor zot, sakenn pou ena responsabilite, nou tou ena enn responsabilite, nou tou pou asim nou responsabilite, parski se le MMM ki bizin sorti gagnan dan sa eleksion la. Li pou depann de nou, li pou depann de nou zefor, li pou depann de nou langazman e osi de nou leta lespri. Leta lespri bizin enn leta lespri al gagne. E se pou sa ki zordi nou pe zwenn isi pou met latet ansam. Kamarad Ajay, sekreter zeneral ki pe koordonn lakanpagn, pou ena mesaz, e mwa personelman, mo kont lor zot, nou kont lor zot, nou pou ansam dan sa eleksion la, depi zordi pou ale ziska le zour de la viktwar, dan kwin e rekwin de sa sirkonskripsion. Mo lapel sakenn ki isi prezan, li pa selman zot, li pa selman nou, dan nou rezional, nou bann kamarad ki ena fami, ena kamarad, ena kontak, tou dimoun bizin brake lor nimero 18. E se samem ki pou amenn nou viktwar. Mintnan, mo ena leplezir pas laparol nou kandida Neeta Jadoo, ki mo redir zot, nou fini swazire o nivo de la direksion, pas dan striktir, inn fini koni o nivo pei, o nivo la sirkonskripsion, e travay la, li demare ziska nou ale, nou gagn laviktwar. Mo pas zot, kamarad Neeta Jadoo. Mo esper mo pa tro bizin koz laverite. Donc, mo tre fier aujourd'hui d'être ici. Oui. Mo tre fier d'être ici aujourd'hui. Et c'est un grand honneur pour moi ki le parti inn donn mwa investitir pou Quatre Bornes. Si zame ena eleksion parsiel, kouma nou pe dir, nou ankor pe atann. Me deza, se enn signal tre, tre for ki le parti pe lanse, parski finn ena boukou de demann, boukou de rekriminasion, pou dir ki bizin bann nouvel tet, bann nouvo vizaz, bann nouvel konpetans pou travay o sin di MMM, ki deza ena so lekip de, trouve de bann tenor. E donk, mwa, kan inn swazir mwa, se avek enn gran loner, me osi avek boukou de, c'est un challenge, mais c'est aussi une grosse responsabilité. Parski si zot finn fer le pari de met enn nouvel ek enn madam, se ki zot stratezi, se nou bizin enn stratezi gagnan. Pa pe ale pou al perdi, pa pe ale pou al fer figiran. Donk, mwa, pou dimoun ki pa konn mwa, ben, mo apel Neeta Julloo, mo marye, mo ena de zanfan, e mo formasion se la kominikasion e mo ena enn formasion de lezis egalman. Donk, kan le MMM inn fer lapel a bann zenn profesionel ki anvi kontribie, ki anvi amenn zot blok, mo'nn reponn prezan a lapel, parski nou pa kapav asize on the sidelines, nou res kritike. Sirtou kan lepei pe pas par bann sitiasion tre, tre kritik, mo krwar zame pa finn osi kritik, mo pa bizin explik zot, mo krwar li bien evidan pou tou lemonn. Donk, nou anvi fer kiksoz, nou anvi amenn nou kontribision. E kan nou get otour de nou, le parti le pli kredib, le parti ki reprezant kelke soz, ki ena enn ideolozi depi day one, ben, fransman, se ke le MMM, hein, pena de trwa la, le swa n'est pas difficile. Donk, pou ena enn parsiel, anfin, si pou ena enn parsiel, pou ena enn lanfaz lor lavil de Quatre Bornes, lavil de Quatre Bornes pou sou enn mikroskop, kot tou zafer pou met an exerg. Me problem ki bann Quatre Bornais ena, se pa selman a Quatre Bornes. Bann fleo, bann problem de sosiete, bann problem dirbanizasion, de konzestion routier, de somaz, anfin, so many other things. Li pa selman le problem de Quatre Bornes, li osi le problem de tou lepei. Ok? Donk, me selman pou le rezon de la parsiel, nou pou bizin met tou nou latansion, tou lanfaz pou zisteman reach out e et a lekout de bann abitan de Quatre Bornes. E mo bien kontan ki Vijay, ki ena otan dexperyans dan sa lavil la, nou pe travay an tandem avek tou lezot dimoun. Donk, se enn ekip bien soude. Se enn ekip, parski nou bizin soude. Parski nou ena boukou deprev, nou ena boukou de, nou lobzektif, se pa la parsiel. Zordi, mwa, mo la pou reprezant le parti pou la parsiel, ti kapav enn lot dimoun, e demin pou lezeleksion zeneral, sa peut être quelqu'un d'autre. Donc, on ne personnifie pas le débat. Se pa mwa oubien lot dimoun, se le parti. Se le parti ki kont. E nou bizin servi sa parsiel la kouma enn forum, enn platform, pou nou kapav reach out, explik bann dimoun ki alternativ nou pe amene. Ki, ok, ena bann problem, me ki solision kredib ki nou kapav inplemante. Pa bann solision telman far-fetched ki pa kapav met an pratik, me ki bann solision konkre ki le MMM pe amene. E kan MMM pou vinn o pouvwar dan 2 an, li pa pou enn parti de plezir, parski avek lapant degringolan ki sa pei la pe ale, pou ena boukou de travay a fer. Donk, se pourkwa nou ena enn lekip tre konpetan, enn lekip ki pe travay so dosie, nou ena bann komision ki deza an plas, kot bann dimoun pe pans a bann solision, a bann alternativ, pou ki kan pran pouvwar, pa perdi letan, koumans travay. Donk, mo panse dimoun inn plin, anfin, inn enn marasm, inn enn ras-le-bol extraordiner. E zot anvi enn sanzman, me enn sanzman panse, kalkile, ek dimoun ki lame prop, pena kasrol, parski sa vinn enn rarite an politik mintnan. Donk, zot anvi profesionel ki lame prop, pa pe vini pou anrisi zot personelman, me ki anvi amenn zot kontribision a seki nou pe propoze demin. Donk, enn tipe intimidan pou koze pou la premier fwa, kouma mo trouve, sirtou antoure de bann tenor politik. Me tou seki mo demann zot, se zot sipor, zot soutien, e donn zot letan pou konn mwa. Mwa, mo la, mo dispoze travay tre, tre dir, met lepake, e mo, kouma mo dir, mo pa vini pou fer figiran, mo vini pou gagne. Donk, nou bizin soude pou nou form enn lekip gagnan, parski si ena enn parsiel, se koumsi enn avangou de seki pou arive dan 2 an. So it has to be a winning formula, e nou bizin gagne. E mo sir ki avek sa sipor, sa koudme ki tou bann kamarad pe done, e tou dimoun prezan isi, mo sir nou pou reysi fer. Mersi. Ah, bravo. Mersi, Neeta, bravo. Mo pa krwar ou tro timid, parski nou, si nou koumans par la, bien, mem nou organize, nou konn organize, nou ena lexperyans, e nou toultan bizin ameliore. E kouma mo dir, nou pe al gagn sa eleksion la, eleksion pou gagne lor lorganizasion. ladireksion inn donn responsabilite o sekreter zeneral pou koordone, pou organiz lakanpagn. Nou pena okenn dout, li pou antoure ek enn lekip deza kan zot la, li donn nou boukou, boukou lankourazman e nou pena okenn dout ki nou pa pou pretann konn tou bann kamarad Quatre Bornes ki isi dan rezional, nou pou ena, se zot ki pou devan devan, me nou pou avek zot pou asire ki nou organize pou gagn sa eleksion la. Mintnan, mo pas zot kamarad Ajay Ganesh, sekreter zeneral ki pou responsab kanpagn. Mersi. Mersi, kamarad Rajesh. Bann kamarad, zot inn gagn lokazion ekout nou kandida, zot inn gagn lokazion aplodi li, me mo ti pou dir tou bann kamarad osi, la nou ena bann kamarad Quatre Bornes, nou donn enn gran kout aplodisman, a koumanse pou Vijay limem, ki la ansam avek nou, kouma, se sa lexanp, se sa MMM, se sa le vre militantism. Nou ena kamarad Reza Ghany ki prezidan, e kamarad Robert, lor ki nou pou kont, parski sa se bann kamarad ki travay dan sirkonskripsion, e zordi nou la. Nou finn apel sa premie reynion la de tou bann kamarad komite santral, biro politik, komision zenn, madam, e osi nou apel bann prezidan, sekreter bann diferan sirkonskripsion. Nou ti le koumans par la, parski zot, se nou bann, kouma ti koze, nou bann premie solda. E bann kamarad nimero 18, san oubliye tou bann kamarad nimero 18 ki la zordi. Nou le koumans par la, avan ki nou prosed pli divan dan lakanpagn. Parti finn met sir pie enn komite kanpagn, donk tou bann kamarad ki lor latab la, se bann kamarad ki dan le komite kanpagn. Nou finn zwenn pou lapremier fwa merkredi e nou pran desizion donk pou zwenn zot zordi samdi, e apartir la, lerla nou, kouma ti koze, bouz pli divan, nou akseler nou kanpagn ofir-a-mezir ziska rectal election sorti, lerla kot nou akseler davantaz. La, nou pou ena enn premie sesion, Paul pou fini adres zot, apre nou pou dimann lapres ale, kamarad Paul osi pou separ li, e lerla nou pou fer enn ti travay ant nou pou ki nou koz plis an detay lakanpagn, kouma nou panse, sakenn kapav donn so lide, parski nou, nou pa monopol, nou pena monopol lide de kanpagn, tou dimoun isi, zot fer boukou eleksion, e zordi ena boukou fason modern fer eleksion, alor, mo sir nou pou kapav kont lor bann kamarad zot kontribision taler. Me seki pli inportan, se disponibilite bann kamarad. Seki nou pe dimann zot, la, le parti MMM realiz bien ki sa eleksion parsiel la, li pe amenn nou ver eleksion zeneral. Se sa ki nou gard an tet. Li enn eleksion parsiel ki pe amenn nou ver eleksion zeneral, e so lanze bien, bien inportan. E fode ki sak militan, sak militan ki toultan zot finn dimande ki MMM bizin al tousel dan eleksion zeneral, nou finn dir nou pe al tousel dan eleksion zeneral, nou parmi bann premie parti, kan ti ena ankor ena ezitasion, kan Roshi Bhadain ti pe dir li pou demisione, le MMM finn premie parti pou vinn dir ki li pe met kandida dan sa eleksion parsiel la. Parski ti koumans ena koze ki MMM pa pou met kandida, MMM pe al soutenir entel, pe al soutenir Roshi Bhadain, ou pe al soutenir lezot. Pou kas tousala, le premie parti ki nou ti vini, nou anonse nou pe met nou kandida. E zordi, avek tou nou prosesis demokratik, nou finaliz nou kandida, zot gagn lokazion ekout li. Anplis, nou pa zis koze, nou met an pratik seki nou dir, savedir nou pe prezant enn madam. Nou konstitision dir met plis madam, me nou pe met li an pratik. Nou pa koze, nou met an aksion. Paul ti dir le 1er me ki le renouvo pou vinn avek le MMM, me nou pe fer li. Savedir nou pe met enn nouvo vizaz politik. Parski souvan bann kamarad dir, be mem figir, mem figir, zordi nou gagn lokazion fer sa pou eleksion parsiel. E la, fode ki tou kamarad motive, fode ki tou militan, militant, zot vinn donn zot koudme. Li inportan. A koumanse par bann nimero 18. Taler nou pou rant an detay le travay pratik, ki manier nou pou met sir pie bann komite kanpagn lokal dan sak sant de vot, sa taler nou pou koz li, me la, mo pe koz so laspe politik, linplikasion sak militan, militant ki kontan so parti, ki realize ki dime MMM bizin dan gouvernman, ki realize ki sa parsiel la, li bien, bien inportan, nou bizin ki sakenn parmi nou donn nou koudme. Osi, souvan nou tann kritik ki lor bann rezo sosio, me nou pou servi tou sa bann mwayin social media, ena kamarad Ananda, ena kamarad Dev Kissoondoyal, ki de kamarad, de asistan sekreter, ena kamarad Sanjivan Permal ki okip MMM TV. Me sa bann kamarad la pou fer enn travay koordine, nou ena kamarad Jean-François Lekning, ki malerezman so boper finn desede, li pa'nn kapav vini, prezant so eskiz, li osi dan lateknolozi, me ena boukou zenn isi, zot kapav donn zot lide, zot kapav zwenn sa bann kamarad la, kontribie, donn tou seki zot ena, parski ena bann zenn ki modern, ki avek bann nouvel teknolozi, zot kapav kontribie dan lakanpagn social media, parski sa, li pou enn zouti ki nou pou bizin servi afon. Alor, ena, mo anvi dir zot sa bann kamarad la, donk zot pou bizin donn tou zot koudme, bann kamarad, kot kapav, pou ki nou fer lakanpagn. Nou pou kont osi dan bann sirkonskripsion avwazinan, kouma nimero 15, kouma nimero 19, 20, evidaman, kouma nimero 16, bann sirkonskripsion Quatre Bornes, li limem li inplike net. 14. Nimero 14. Donk sa se bann sirkonskripsion avwazinan, nou pou kont lor zot pou donn tou le koudme, e answit bann lezot sirkonskripsion. E la, seki pli inportan osi, fode ki nou bann militan, bann militan koumans deza. Mo sir sakenn parmi zot ena kamarad, ena fami, ena konesans dan nimero 18. Deza, donk, zot bizin koumans fer enn travay preliminer vizavi sa bann la, koumans vann sa lide ki sel alternativ pou lepei, inn res le MMM zordi. Parski kan nou realize, kan mo pa bizin reexplik zot, kan get Ramgoolam so parkour, zordi kan get seki sa bann la pe fer, nou pena lot alternativ ki MMM. E se zot ki bizin koumans deza travay la, e lerla, nou, nou travay pou al gagne, e nou bizin sorti dan sa eleksion la, nou bizin sorti viktorie, nou bizin sort gagnan. E nou, kouma mo dir zot, nou, le MMM, zordi pe prezant enn madam, donk pe met an aksion seki nou dir dan nou program, seki nou abitie koze, bizin pe plis madam, me nou pa koze, nou pas a laksion, e lexanp ki nou pe done, se sa pou eleksion parsiel. Donk, mo kont lor tou bann kamarad, taler nou pou ena enn ti deba ant nou, lerla nou pran an detay lor bann polling center, lor tou bann striktir ki nou pou met sir pie pou kanpagn, me sa taler, apre ki lapres inn ale, nou gagn enn ti deba ant nou, e lerla nou pou move forward, parski nou komite kanpagn pe rezwenn lot semenn mardi pou nou finaliz bann ti detay ki nou pou donn zot apre. Donk, vwala, bann kamarad, enn ti mesaz, mersi. Mersi, Ajay. Mintnan, san pli tarde, mo pas zot kamarad Paul. Mo remersie zot boukou, tou bann militan, tou bann militan ki mark zot prezans a linvitasion parti, piske se azordi ki kanpagn, mem si rit pankor deor, me se azordi ki kanpagn pou parsiel pe demare. Gramatin, nou ti ena enn konferans de pres, Nita, Vijay, tou bann kamarad ti dan lakonferans de pres, e set apremidi nou pe zwenn. Alor la, nou pe pas enn mesaz, mwa mo pou pas enn mesaz, apre mo pou les zot travay, e lapres osi pou retir li avek mwa. Bann mesaz inn termine, lerla zot rant dan travay konkretman, polling centers, et cetera. Bon, eski pou ena parsiel oubien pou ena eleksion zeneral? Zot konn nou preferans la mem. Nou, nou ti a kontan eleksion zeneral. Seki pei la bizin, se eleksion zeneral. Me, si ena enn eleksion parsiel, nou ti dir nou pou la e nou la. Nou swete osi ki, si pa pou ena zeneral e pou ena enn parsiel, be lademokrasi dimande ki le rit sorti le pli to posib, par respe pou lademokrasi. Donk, nou pe prepar nou pou enn eleksion parsiel. Me nou pa pou negliz, kouma mo dir dan konferans de pres se matin, nou pa pou negliz preparasion pou eleksion zeneral non pli. E premie preparasion, se dres nou lalis 60 kandida, parski nou pa blage. Nou dir nou pe al tousel dan eleksion, be, li ve dir avan tou, dres nou lalis 60 kandida dan tou le 20 sirkonskripsion. Nou pe bien progrese. Deza, nou bien progrese, nou pe gagn bann nouvo, e koinsidans dan Quatre Bornes, apar Nita, Jean-François Lecning, Dokter Pavade, donk nou pe bien progrese, nou pou ena enn nouvo rekritman la dan nimero 7, dan sirkonskripsion nimero 7, Rempart. Nou prepar nou pou eleksion parsiel, me sa pa pou ralanti nou ditou dan nou preparasion pou eleksion zeneral. Nou lalis 60 kandida, nou preparasion pou eleksion zeneral. E si eleksion zeneral ki vini olie parsiel, me tanmie. Tanmie, tou sa zefor ki nou pou mete dan parsiel la, apartir mintnan, li pa pou gaspiye sa. Pa ditou. Nou pou rekolte so frwi, ki li zeneral olie de parsiel. Nou'nn swazir kom slogan zeneral, "Sauver le pays". Parski mo krwar lor la, tou dimoun dakor, pei azenou. Zame pei dan enn sitiasion kouma li ete. Zame. Donk, nou slogan se "Sauver le pays", nou tir bann premie banderol dan sirkonskripsion nimero 18. E la, esansielman, nou mesaz ki ete, nou program ki ete. Pou eleksion zeneral, li pou koumsa, pou eleksion parsiel. Dabor, lonette. Konbat koripsion. Amenn enn gouvernman prop. Se le MMM ki kapav fer sa. Premie pwin, lonette, proprete, lonette. Deziem pwin, demokrasi. Kan nou pe get MBC TV, kan nou pe get bann administrasion rezional, non, nou deziem pwin for, se demokrasi dan pei. E nou trwaziem pwin for, se konpetans e meritokrasi. Li pou, dan eleksion zeneral, samem pou nou trwa pwin kapital, e dan eleksion parsiel la osi pou. Se sa ki fer nou diferans avek tou lezot. Lonette, lame prop, nou tousel. Demokrasi, zame depi ki MMM existe, non selman zame nou pa'nn port atint a lademokrasi, me nou touzour ranfors lademokrasi, konsolid lademokrasi e fer fas kan finn ena bann latint a lademokrasi. E trwaziemman, azordi, tou dimoun konn konpetans, pa zis Paul Bérenger, nou lekip. Nou lekip, tou dimoun konn nou konpetans e nou pou gouvern dan lakonpetans e lameritokrasi. LRT, Metro Lezer, li pou partikilierman inportan pou Quatre Bornes. Abe la, lindi, sipoze zot pou dir nou lekel firm indienn ki pou gagn kontra. E nou, nou pe lager, nou pe dir, be, non selman nou bizin konn le detay, sa firm indienn la, li bizin donn le detay, me ena enn feasibility study ki ti fer an 2013, e bann Singapourien finn update li. Bodha inn dir pou rann sa piblik kan inn swazir lafirm indienn. Me si swazir, nou, nou pe dir, be rann sa feasibility study updated la. Lerla, nou a pran pozision kare kare. Ziska prezan, nou pe dir, nou konpran parfetman bann inkietid dan lapopilasion e dan Quatre Bornes. Dimoun mari trakase, parski pa finn ena okenn transparans, e ena kwa trakase, li kapav enn katastrof finansier, LRT, Metro Lezer. Me nou pa ankor pran pozision kare kare kont, nou pe dir donn ransegnman avan. Me apre, dan lasemenn a venir, dan le kelke zour a venir, nou pou bizin presiz nou pozision avek sa eleksion parsiel la dan Quatre Bornes, evidaman, ki sa eleksion, sa kestion de Metro Lezer la, li pou ena enn linportans kapital dan sa eleksion parsiel la, nou ava presiz nou pozision. Eski MSM pou met kandida? Ofon, se pa nou zafer, me li interes nou, piski enn eleksion parsiel, se enn eleksion parsiel. Mwa, mo kone zot pe rod simin boure. Me si zot met kandida, li pa pou sanz nanye. Par gard, ena koze ki, kouma dir, MSM pa pou met kandida, apre, kouma dir, pou zot elekter, zot fer seki zot anvi, nou pa pe dimann nanye. Nou pa pou repous okenn vot osi, me MSM pa met kandida dan enn eleksion parsiel, e si ena eleksion parsiel, MSM pa met kandida, li pa sanz nanye dan nou latitid, nou, MMM, vizavi MSM. Pena okenn raprosman, pa pou ena okenn raprosman ant MMM e MSM, parski azordi MSM se enn pouritir, plis ki Parti Travayis finn ete dan lepase. Donk, pena e pa pou ena okenn raprosman, MSM met kandida, pa met kandida. Travayis, PMSD, zot a toufer. Eski zot pou fer enn laranzman, zot, oubien eski vremem, si ena parsiel, zot pou met kandida? Sa osi, li pa nou problem. Nou ava swiv, nou ava gete, nou pare nou pou sa eleksion parsiel la e eleksion zeneral. Enn zafer avan mo ale, mo pou dir zot. Nou lame prop. Be kan ou lame prop, ou koz li. Donk, ena enn diferans de mwayin. Larzan, mwayin pou fer kanpagn. Ena enn diferans total ant nou e MSM. Zot pe nwaye dan kas. Bann bandi. Larzan, larzan, larzan. Ou get Mauritius Telecom ki pe arive. Li enn lorer. Me travayis pa krwar ki ler inn bez kof Ramgoolam, tou inn fini la, mem pa koumsa sa, hein. Travayis ena boukou, boukou kas. Ramgoolam ena, nou pey. Ena enn diferans de mwayin. Tout, me sa nou fierte. Mo pe redir ou, kan ou lame prop, ou koz vit. Li oblize koumsa. E se poukwa MMM, dayer, nou le sel parti ki finn touzour lager e ki pou touzour lager pou enn lalwa lor finansman bann parti politik. Finansman parti politik, le règne de l'argent, li kapav touy lademokrasi, sa. Dan boukou pei, larzan, le pouvoir de l'argent, li touy, non selman li ankouraz koripsion amor, me li touy lademokrasi. Alor, mo kont lor zot kouraz, parski lakonparezon ant nou bann mwayin e mwayin nou adverser, ki li MSM, ki li Parti Travayis, se le zour e lanwit. E nou pa pou sanze. Nou pou debrouye, nou debrouye sak eleksion. Me nou dan bez kot nou ete finansierman, nou pou debrouye. Me li demann, pli nou mank larzan, pli nou mank mwayin, e pli nou bizin konpans sa par sinserite, par travay ki nou touzour fer e ki nou pou fer dan sa eleksion parsiel la, e odela de eleksion parsiel la, dan eleksion zeneral. Donk, ena enn tough fight divan nou, hein. Vreman enn tough fight, televizion kont nou, larzan, nou pena lot kote, ena sa kantite larzan la, me nou'nn abitie ar sa, e samem nou lafors, nou lonette. Me mo refer enn lapel, nou bizin konpans sa labsans de mwayin la par sinserite, par langazman, par travay. Mo mesaz pou azordi, mo redir, li bien, bien extraordiner, MMM. Nou'nn apel enn reynion koumsa, dimoun inn sort kat kwin Moris la. Ena bann kamarad Flacq, ena bann kamarad Rivière Noire, hein, kat kwin Moris inn vini pou enn eleksion parsiel ki pou ena dan Quatre Bornes. Mo remersie zot, mo felisit zot, e mo bien inpresione, mo dir zot fran. Mo bien inpresione par sa volonte de netway sa pei la, de sov sa pei la, kouma nou pe dir. Mo pou deklase, mo pou demann bann kamarad de lapres osi, nou deklase, e li meyer zot travay dan mo labsans osi, hein. Dimoun parfwa, zot exprim zot tousala plis kan Paul pa dan lezanviron. Mo la, mo pou angaze afon dan kanpagn la, kom touzour. Afon, mo kont lor zot pou fer zot travay bien dan sa seans travay ki pou ena la. Apre la, nonb de fwa ki nou pou bizin zwenn, nou pou zwenn, nou pou zwenn dan kanpagn, e mo remersie davans bann militant, bann militan dezot sirkonskripsion ki prezan azordi e ki pou donn zot koudme o non zot pei pou nou sov nou pei. Mersi pou azordi, bon travay.